Phung kaham joto ani vlog nai tongnai rokno tei haino hai lamsogo tini nini kwtal vlog o. Hwnkhe ready wngwi paijak, tabuk kaisa jaga thangjaknai tongo ta ani mama ni bagwi. Hwnkhe baireo bo satung tungphlai tongo, hwnkhe scarf ma nanai, ani sati to nosto wngwi thangjak, hwnkhe scarf phano humui thangano. Hwnkhe ani o jaga thampui wari kwlangwi thangma ba da khaisingwi tongsio, hwnkhe oro hwnkhe kaisa bothrai wngjak. Tei puilani simi paithak jora nai tongdi ani vlog no. Scarf humui nakha hwnkhe tabuk nokhor sinai hwnkhe o jaga o chini oro aina kolok tong bwla hwnkhe ah jaga aina kolok naina hinwi hapai ma se tabuk nokhor sinai. Baireo tungmani mar wngsukha satung. Yang goli bese bese twisa thangwi tongsio, ayang main road twi thangliya, gari belai kwbang pipi papak wng hwnwi. Tei lasuna rokbo kosto wngo. Phai sok paikha, tabuk bisingo hamnai. Watwi se kwlai tongsio tabuk le. Hachwkno satung tungma se, tabuk khe watwi se kwlaijak. Oro tei kisa haphen thanda wngsio. Tungo, tungo, tungo. Kam paigrana tabuk. Kam pai paikha, hwnkhe tabuk thangsinai nogo, aswk to lerliya ah jaga o, dati wng paikha, hwnkhe watwi se kwlai tongo, tei baireo nobar bo siri tongo, naigrana rickshaw bai phano thang. Watwi rok bo kok phwrwngjak haino wngsio, ang nokhorna naiphuru hwnkha hwnkhe bole watwi wa o, hwnkhe ang achugwi phano tongkha hwnkhe bole watwi thago, hwnkhe tabuk khe watwi wajak. Tungphlamani ba, tungphla bo kubui no. Haiphano o jaga fan bo tongo ko, hwnkhe chair bo tongo, hwnkhe kebo borok kwrwi, hwnkhe abono thaichukno aswkno naima se borok phaio, hwnkhe ang bachakha. Bo tabuk khe kwrwi. Borok kwrwi sani hinwi achugwi nakha ang bo, hwnkhe tabuk watwi buphuru thak se naisingma tongo, hwnkhe watwi bo twse thakliya, haino tem tem wai tongo. 2000 years later. Achugwi tongnai selakha tabuk le watwi se thakliya. Koita o jani ma thang nogo. Kwbang phano wathang khe chakang o hwnkhe tem tem khe nokhorno buya, nokhorya buya hai wngwi tongya diba. Watwi thakliya hinwi ang bo watwi bisingo nogo phai paikha, se nogo bo phaiwi sokpai rw phaio, watwi bo thagwi rwo. A watwi tem tem waphuru no nogo phaiwi paikha chakha. Ang nogo sokpaimani srapsa por hwnkhe amswk khe watwi bangsukha. Hwnkhe watwi waphano se waya bai baksa amswk khe tungphlai tongo. Nokhorna bagwi ready wngwi paijak, hwnkhe tini sinong kwkwi bai baksano kisa nokhor granai, hwnkhe watwi rok wai tongma ba weather kisa thanda wngwi tongo, hwnkhe haini bagwi nogo tongna rok bahai selo hwnkhe kisa berai tong granai bo bai baksano. Hwnkhe chwng bo bai to chwng nokhorjakya. Onek din ni pore tini se nokhorjago bo bai ang. Watwi jora rogo le juta sitra rok kana nang. Omono kaina kha. Nokhorna le hinwi nai tonglaio, nokha se kosom, hwnkhe abono watwi de wai rwno jani. Hwnkhe srapsa nainai, watwi de wa waya hwnkhe waya hwnkhe se nokhor sinai. Nokha rok bo khaksa digi hwnkhe kosom wngjak tei khaksa digi hwnkhe satung se tungwi tongo. Hwnkhe abono nokhor lai sinai hinwi nokhor ka kwkwi bai no hwnkhe tei hor rogo phano watwi rok bo wawi mano. Watwi bo watwi waya twi wngjak, hwnkhe hai phano nokhorwi phaikha, jesphano wng situng hinwi. Sogwina naikha, gari bo pip pip papak wngbaimani. Lama cross khainani rok kosto se wngsio, gari bo amswk bangsukha aguli o personal gari se bwswk bangbai mani. Hwnkhe sokpaikha tabuk kwkhwini manwi paina hwnma jaga o no, hwnkhe bo manwi paina hwnwi hwnmani no boni logi ang rwtharwi phaio ta ang bo nogo tongna selao hwnwi. Dam miliya hwnwi tini ma laisu laisukha koita dogano se thanglaikha, hwnkhe phalnai rok bo sibaimani borok jeswk phano ma painai saimano, hwnkhe haini bagwi dam khaina soya tophano kaisa dogano phai tongmankha. Hwnkhe tabuk nogo thanglaina hwnwi nokhorlaimani no phaiphuru kaisa jaga o chajaknai phalwi tongma nugo ta, hwnkhe chicken biryani hwnkhe abono thangtwi twlangwi thangani hwnwi nalaikha. Hwnkhe o jagani mar kheno thogo, hwnkhe Insta rogo bo buino rwmani nugo ta, hwnkhe chwngbo nawi nakha chalaina hwnwi. Nai paikha, tabuk nogo thangsinai. Lama o dik jora phai amswk watwi bangsukha, pura ri rok siwi thangbaikha, bwkhanai rok kisi se tabuk kisa ranma hai wngo. Hwnkhe hwnkhe biryani chana hwnwi khulugwi tongo. Hwnkhe abono swkang chawi se nagranai. Aboni pore ri rok change khaiwi mamwi songano. Kwkhwi hwnkhe thokjakmani mar wngsukha, hwnkhe bo tini se puila masa bwla, hwnkhe ang khe to omo se swkang bo masai paijak, hwnkhe aphuru bo kothok khe masa o, tabuk bo kothok khe no masa o, boni dogan khe city center gana o. 2000 years later. Ni horni songtai bari songwi paikha. Mo hwnkhe muitu bobar paitwi hemani kisa chwng thangsio. Hwnkhe tei berem bwtwi khai rwkha. Ba, ani o bothrai bo samani, ba, tamo aswk sakha sido, ang toothpaste khulai namani, hwnkhe bwkhanai hwnkhe twsa ranya kho. Hwnkhe songtai bari to songwi paikha, tabuk chana simi se. Hwnkhe ulo mai cha suano, mai chaya kho tongma kha tini. Hwnkhe bwkhanai kisa phwranwi nagranai mo wngya hwnkhe bwkhanai bahai mwnamwi thanai. Mo hwnkhe bo samani mwchang sukha. Kisa rana tong kho khwnai. Bokhorok se motokma hinwi tong sio omo. Narogo se bokhorok ma suto to. Hwnkhe o stand fan bo pungwi ma mani amswk khe pungo ba boni khorang khwnakha hwnkhe bokhorok bai sawi thango. Ang aswk bai fan no bo chawi se maya. Omo bela awas wngmani bagwi. Hwnkhe ani bothrai hwnkhe thota khukjak hinwi tongkha. Bokhorok motokma hinmani khwnarogo se bokhorok ma suan. Mai okhuya phano horni mai bahani kisa chawi nakha, hwnkhe chabai ako bai tabuk hwnkhe achugwi tongo, hwnkhe yango gunda rok swngwi nai paijak rogo sinai hinwi, hwnkhe tabuk light off khlai kisa rogo sinai, hwnkhe tini jora twi amswkno haini hai khwnani vlog o malai suan norok bai hor kaham.